hampir semua jenis pengetahuan yang sekarang dikembangkan oleh Barat, prototipenya orang Islam yang dapatkan. Siapa penemu pesawat terbang? Bukan Wright bersaudara. Prototipenya ditemukan oleh seorang bernama Abbas bin Firnas. Look out below! Who's that? That's my good friend, Abbas ibn Farnas, who gazed up to the heavens, passionate in his belief that man could fly. Whoa. Indeed, he dared to dream about flying 1,000 years before the Wright brothers. Do you know you all take your jet-setting holidays for granted, so it only seems fair to remember Abbas ibn Farnas. Maka dibuat prototipe sayap burung. Pasangkan kanannya, pasangkan kirinya, naik ke bukit. Kepak-katup, terbang, jatuh sedikit, perbaiki lagi. Perbaiki lagi, kepak-katup, terbang, jatuh sedikit, perbaiki lagi. Ditemukan kemudian di Barat, dikopi hasilnya, dikembangkan jadi pesawat terbang.